Пии аймаандағы Улуғ Нонап аалдағы нымах олған садынзар пӱӱнгі кӱнде аймах частығ 15 пала чӧрче. Устағҷыдаң пасха, оларнаң айғасча ікі воспитатель. Улуғ син кізі оларға пу тоғысты толдыра синде толдырарға полысча. Пӱӱл сентябрь айының пастағы кӱннерінде мындағы ӧсчеткен тӧлні спортха тартар пӧгіннең тура хыриндағы ачыхсар итханы тоғындырар аймах тиріглер турғызылғаннар. Ол кирекке аймахтың бюджедінең 190 муң салковай позыдылған. Тиксі Пии аймаанда андағ спорт комплекстері сигіс олған садында паза тӧрт школада турғызыл парғаннар. Амды аалдағы ачыхта ӧменең ойнир, чилең мас теп марығлазар оңдайлар пар. Олғанахтарны хазых чуртасха тартып, ідӧк кӱннің сай оларға наа пілістер пиріп айғасча воспитатель Елена Чебодаева. Ол мында 2007 чылдаң сығара істен парир. Олох аалдағы иркеҷектерні аймах оңдайларнаң хакас тіліне кӧніктірче. Тадар тілін апарчам, кружок чіли пістің апарылча. Піс ан кружокта ойнапчабыс тадар ойыннарын, кибелістер ӱгренчебіс, улуғ нимес нымахтар хығырчабыс. Иртірчебіс ӱлӱкӱннер, тадар ӱлӱкӱннерін. Ам пістің иртірілер Уртун той. Аалдағы олған садына хабызып, аймахтағы ӱгредіг устаназы «Хакас тілі олғаннарға» аттығ ойынны сыйлап пирген. Анзы Елена Чебодаева иркеҷектерні наа сӧстерге ӱгредерге уғаа тузалығ. Мында буквалар хоостыра олғанахтар хакас сӧстерін пӱдірчелер. Анаң пӱдірілген сӧсті олар ӱгретчінің полызиинаң ӧменең хығырчалар. Іди олар алынҷа сӧстерні сағысха сиртерге кӧнікчелер. Ағаа хоза орындағы аал чӧбі олғанахтарнаң тоғынарға кирек нимені олар аларға пӱӱл ахчанаң чахсы полызығ ит пирген. Пӱӱн кискек тарапчатхан туста группада пала асхынах. Итсе, 5 чыл мының алнында олған садына толдыра сулас турҷаң полған. Аалдағы иркеҷектерні ікі группаа чарыбысчаңнар. Амды тізең пала саны илееде сылтағларнаң хызырыл парыбысты. Пістің олған садында пала син парған, синче, чылдаң чылға синче. Пылтыр пістің 19 пала полған, пӱӱл уже 15 ле пала халған. Пір группа халған пістің, 5 чыл уже, наверное, пістің пір группа халған, чабысханнар пір группазын, ікі группа полған. Ам пір ле. Тоғыс чоғыл аалда, чииттер прай парғлапчалар городсар, и пала синче. Воспитатель уғаа нандырығлығ кізі. Іҷе-пабалар ағаа постың чуртаста наа ла оңара пастапчатхан иркеҷектерін пир салчалар. Аннаңар ол иң пастап палаа хынарға кирек полча, тіп таныхтапча аалдағы воспитатель Елена Чебодаева. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.